Sociale Vormingstraject, of mihor conoci como Formacion Social, ta un trayecto caminda hobennan cu no ta den mihor posicion den bida, ta haya un di dos oportunidad pa reintegra nan mes den nos comunidad. Ya caba nos conoce seis trayecto, di cual awor a yega tempo pa hobennan drenta Parke Arikok. E di seis trayecto di SVT ta tumando lugar cu un grupo hopi dinamico y cu potencial halto. Nos a cuminsa augustus cu di seis grupo. Maar aki nos ta den fase caba cu nan ta bayendo 7'or, nan ta biniendo kazerne 7'or mainta te cu 3'or di atardi. E ta bayendo hopi bon, hopi nan ta motiva. Nos ta tende tambe for di kaderleden cu e hopi nan ta motiva, nan kier siña, nan ta hayando bijvoorbeeld 10 challenge caba. Y nan tambe ta tin mes un opinion cu e kaderleden, cu e hopi nan cu nan ta hopi motiva y nan kier siña. Nan ta hopi entusiasma, hopi motiva pa cu ora cu e parti yega pa cu nan haya nan baret. Dus bo por bisa cu mayoria di nan ta bin den den oficina ta puntra pa cu ki dia nan ta bay haya nan baret. Mayornan tambe, siman pasa nos a sinta cu mayornan y mayornan tambe ta hopi contento cu nan yiu nan ta cambiando. Cambio chikito tin ora, pero toch nan ta cambiando. Pa por realisa e proyecto aki bou di gabinete Mike Eman, hopi partnernan strategico a duna un man pa cual a haci e trayecto uno posibel. Nos ta contento cu tur ora nos ta amplia e e partners cu ta coopera cu e programa di sociale vorming. Nos tin empresanan importante cu a inicia cu nos na inicio y ta duna e hopi oportunidad pa core stage den na operacion. Pero den caso di parke tambe un poco mas leu, hasta den e proceso di formacion, den prome lunanan cu nan ta cay den regimen di marina. Aki tin sin oportunidad tambe pa nan combina ehercicio y tambe educacion y formacion ariba naturalesa di Aruba, ariba amor pa nos flora, pa nos fauna. Un combinacion hopi ideal, tambe tin parti cu nos desaroya na norma y na valor y duna nan e fortalesa tambe pa sobre esaki e periodo pa nan di orientacion. Nan tin un chance, nan tin un stabilidad, nan tin un tiki entrada, nan tin esnan rond nan cu ta sostene nan y den e periodo aki nan tin cu bay haci algun escogencia importante. Na momentonan aki tin hasta dos hoben ta core stage den parke, mientras cu e otronan ta haciendo ehercicio necesario pa completa e trayecto. Un trayecto cu, mirando e bon resultado, ta uno cu lo continua cune den futuro. E aña aki, Hulanda a permiti nos 3 aña di sosten financiero, Aruba a carga hunto cu Hulanda. E aña aki esey ta termina, pero pa otro aña nos presupuesto riba e presupuesto di pais Aruba full completo. Marina sigur ta keda coopera. E programa lo continua y nos ta sigura cu no kier continua, pero tur dia nos ta reforsa y perfecciona. Pasobra nos meta asina tambe na caminda con e mihor forma pa yuda e hobennan aki den trayecto pa haya lugar back den comunidad. E trayecto aki ta duna nan un di dos oportunidad den bida y ta saca hobennan for di un momento dificil pa purba na yuda nan logra un futuro briyante. Durante e trayecto ta nota cu e hobennan, aparte di ta mas disciplina, tambe ta mas contento cu nan mes y tin un mihor bida social na cas.